C'était toujours une joie de revenir à la campagne. Georges se demandait ce qui avait changé depuis leur dernière venue. Il n'avait jamais vu autant de fleurs dans le jardin de Billy. Elles sont magnifiques, tu as vraiment la main verte. Monsieur Renkins m'a donné du compost. Georges ne comprenait pas pourquoi Billy mélangeait de la terre à de la terre. Le compost est un engrais naturel. Tu prends des feuilles, de l'herbe, des restes de nourriture, tu mélanges le tout avec de l'air, de la terre et de l'eau et tu obtiens du compost. Pourtant, ça ne sentait pas la nourriture. C'est un aliment pour les plantes. Elles ont le droit d'avoir faim, elles aussi. Georges n'avait jamais donné à manger à ses fleurs. Elles devaient être affamées. Tous ces restes seraient parfaits pour faire du compost. Georges se sentait comme un chef cuisinier préparant sa spécialité. Il se leva de bonne heure pour servir le petit déjeuner à ses fleurs. Georges, est-ce que tu préfères des biscottes ou des... mais qu'est-ce qui sent si mauvais? Tu essaies de faire du compost? Je crois que tu as besoin des conseils d'un spécialiste. C'est avec ça qu'on fait du bon compost. Des épluchures de légumes, des trognons de pommes, quelques feuilles mélangées à de la terre. Tu peux utiliser tout le reste, sauf la viande, le poisson, les produits laitiers comme le lait, le beurre, le fromage ou la mayonnaise. Ça donne une mauvaise odeur et ça attire les bestioles. Après quelques semaines, tout ce mélange s'est décomposé à fermenter pour faire de la nourriture pour les plantes. Finalement, les pots de banane oubliés sous l'oreiller serviraient à quelque chose. Regarde, Georges, ton compost doit avoir le même aspect et aussi la même odeur. Ça sentait la terre. N'oublie pas non plus de l'aérer en mélangeant de temps en temps. Avec ça, tes plantes resteront belles et en bonne santé. Georges rapporta son pot de compost en ville, au cas où il aurait d'autres plantes à nourrir. Je vais préparer le repas. Cette plante avait l'air affamée. Comme toutes les autres, d'ailleurs.